umwami Yesu adufashe cyane kandi adutabara. Rero ndavuze yuko you will keep on crying until you get in your revelation, mpaka wishuriwe, mpaka hagishurirwa ku buzima bwawe. Ubundi amarira arabandanya, ibibazo birabandanya, gusuzugurwa birabandanya, agakengego karabandanya, n'ibindi byinshi birabandanya, mpaka hagishurirwa runaka rikaguterura ahantu rikagutereka ahandi, rikagukura ahantu rikagutereka ahandi. Nagira ndakubwire yuko ntabwo uzoba ikintu atakintu cabaye, kandi urakeneye umuntu bita destiny helper mu buzima bwawe. Uyu munsi ndaguma ndagusengere Imana ihagurutse umuntu w'umugisha ku buzima bwawe. Destiny helper ni umuntu hagurutswa n'Imana akaza mu buzima bw'umuntu amukura ku rugero rumwe ngo amugeze ku rundi rugezo rw'ubuzima. Ni umuntu yereka ibintu umuntu uko bikogwa, ni umuntu afasha umuntu, ni umuntu akura umuntu ahantu aho yari akamugeza ahandi. Ni ubwoko butatu mbere bushika no kuri bune bugwa destiny helpers, ariko uyu munsi ndavuga kuri ubwoko bumwe, ubundi kumbure nzogenda ndabuvugaho. Ari destiny helper ni umuntu Imana ihamagara ihagurutsa kugira ngo ashobore kugufasha mu ihangiro ryawe wihaye cyangwa se muri vision yawe ufise. Reka ndakubwira ikintu kimwe, wibuke yuko umugisha uva ku Mana mugabo ugaca ku muntu kugira ngo ushikire umuntu. Ntago ibihe by'amanu bikibaho ngo amafaranga azakoroka imbere yawe, ngo akazi kaze usange wakikororeyemo. Urakeneye umuntu akurangira, akubwire ni hano bariko baratanga akazi, ngwino ukora akazi. Akubwira ni hano hariho akazi, ngwino ukora akazi. Urakeneye umuntu akubwira ni bino bintu bikoguku, ngwino bibemo. Is your destiny helper, azari destiny helper wawe. Urakeneye umuntu akubwira ni ibintu bimeze uko nuko nuko, no mu buryo bw'imwemu. Urakeneye umuntu agufata ukuboko mu buryo bw'imwemu, agufashe muri destiny yawe wihaye, akugeza mu ihangiro ryawe ufise mu buryo bw'imwemu. Nimba ushaka kuduga mu buryo bw'imwemu, Imana ntihamagara abagabo babiri, hamagara umugabo umwe cyangwa se umuntu umwe. Biciye muri uwo muntu Imana yahagurukije, yahamagaye, igahezagira abandi, akaba destiny helper wabo bandi wo kubageza mu ngabire. N'abakozi b'Imana, intwari nyinshi Imana yagiye ihamagara, ibaha amavuta, ibaha ubushobozi, ibaha imbaraga, nabo bahagurutse igisirikare kinini cy'ingabo za mpemu yera, cy'ingabo z'ubwoko bw'Imana. Uyu munsi bariko baranyaga imitima myinshi, bayikura kuri Satani bayizana mu bwami bw'Imana, bayikura ku Satani bayizana muri Kristo Yesu. Umwami Yesu rero adufashe cyane. So urakeneye ufise ishurirwa, urafise ishurirwa ukeneye kugeramwo, ufise revelation ukeneye kugeramwo, mugabo ntuzi uko bikogwa, ntuzi uko bimeze, ntuzi information zibiri imbere, ntuzi akarere uko gapanze imbere. Urakeneye umuntu aza kugufasha akugeze muri ako karere, akwigisha uko bimeze, akwigisha uko bikogwa, akwigishe uko bisa nuko bimeze, kugira ngo ushobore kumuneza. Urakeneye kudandaza, ukeneye kwinjira muri business, mugabo ntuzi, wagize revelation yo kwinjira muri business yawe ariko ntago uzi business yawe uko imeze. Wagize revelation yo kuba mu buryo bw'imwemu no gusenga ariko ntuzi iby'agakiza uko bimeze. Urakeneye destiny helper wo mu buryo bw'imwemu, agufasha kubwire ntibasenga, kubaganira n'Imana, kubarondera Imana, kubizigira Imana, akakwigisha, akaguha amajambo yo kurema, akaguha amajambo agukomeza, akaguha amajambo encouraging, akaguha amajambo y'ubugingo, kuko ntabwo ushobora kubikora wenyene. Niwiyadukiza muri byo, nibyo ushobora kubibamwo, ukabibamwo. Kumbura nkoresheje ijambo ry'ikirundi riremere ryo kwiyadukiza, niwabyishiramwo ukabitangura ukabijamwo, ushobora kwibamwo rimwe, kabiri, gatatu, kane, gatanu, ukabikora, mugabo bizokugora cyane. Ariko niwemera ukemera umuntu agufata ukuboko, Imana ikamukurongora kakagufata ukuboko, azobikwigisha, kandi amakosa wategerezwa gukora azogenda agabanuka, kuko ufise ijisho rikuri imbere, ari wa wundi destiny helper wundi yakubanjirije kugira ngo bishobore kugenda neza. Hari n'abandi rero you cannot enter in anything, udashobora kugera mu kintu na kimwe cyaco cyose udafise umuntu ashobora kugufata ukuboko. Hari ibintu byinshi ushobora kuvuga nti none sinzi na biriya, mugabo ndakeneye uyu ashobora kumfasha. Imana iguhereza destiny helper muri relation yawe, muri revelation yawe ufise, kugira ngo ashobore kugufasha kurigera muri kadusoma ijambo ry'Imana ry'urufatiro, kugira ngo dushobore kubandanya. Ibyo yishure Yohana igice cya 5 ku murongo waho wa 4 haravuga ngo nanje ndizwa cyane nuko hatabonetse ubereye kuzingurura ico gitabo canke kukiraba. Umwe muri ba bakuru arambarira ati, ntacurira intare y'umuryango wa Yuda, umunago wo mu gishitsi ca Dawidi, yaranesheje ngo azingurure igitabo
amene ibikimatanyije indwi. Umwami Yesu adufashe cyane. Ariko ijambo nagomba guhagarara ko niri cyane, naje ndizwa cyane nuko hatabonetse ubereye kuzingurura ico gitabo canke kukiraba. Umwami Yesu adufashe. Ararizwa cyane nuko hatabonetse ushobora kuzingurura kiriya gitabo ngo amene ibikimatanyije indwi. Mu yandi majambo, Yesu twari kure y'ubwiza bw'Imana, twari abo gupfa rubi, twari abo gutabwa kure, twari ababi. Bibiliya iravuga ngo Satani amaze gukorerwa mu isi, ijuru riravuga nti isi ibonye ibara, isi ibonye ibara. Satani yari yatwifatiye, ariko haboneka ihishurirwa ry'uko umwana w'umuntu yashobora gucungurwa. Mugabo harabura, ari wa wundi ariko ndakubwira, destiny helper. Uyu munsi ushobora kuba ufise ihishurirwa ariko habuze ushobora kugufata ukuboko. Uyu munsi ushobora kuba ushoboye ariko habuze ushoboye kugufasha. Uyu munsi ushobora kuba ufite ibyiyumviro bizima ariko habura ushobora kugufasha. Uyu munsi ushobora kuba ufite n'umuhamagaro w'Imana ariko habura ibishobora kugufasha kugira ngo winjire mu muhamagaro w'Imana. Uyu munsi ushobora kuba uri n'umuntu kabisa w'ukuri, atagira ubujyajya, atari umusuma, atari umuescro, ariko habura ushobora kukugirira icyizere ngo ashobore kugufasha. Uyu munsi ushobora kuba ubereye ukwiriye no gufashwa kugira ngo ushobore kugira koko ushobora kugufasha kugira ngo ushobore kugira ahantu heza, ariko habura. Ndagusengeye cyane ngo ikibura Imana igishireho ku buzima bwawe. Imana ihamagare wa wundi destiny helper agufashe ku buzima bwawe. So Jesus came as a destiny helper to a human being. Yesu yaje nk'umu destiny helper, nk'umuntu aza kudufasha dukura ahantu hamwe mu biganza bya Satani, kuko kera nta bantu twari ariko amaraso ya Yesu Kristo atwegereza kwitwa abana b'Imana, aduhindura abana b'Imana, aduhindura abazo bo muraganwa nawe, abazo muraganwa na Kristo Yesu. Nta bantu twarimo. Yesu aza nk'umu destiny helper. Imana idufashe cyane. Yari kararira cyane, Yohana ariko arahishurirwa bino, ararira kuko hari habuze ushoboye. Twari dukwiriye gucungurwa, mugabo bose benshi baravye bagatinya, abenshi bagatinya kubw'imibabaro n'imiruho n'ibindi byinshi bitandukanye, ariko harabura. Biramuriza cyane. Maybe today you are crying because you have no any kind of help. You are crying because you don't have anyone to help you. Uri kurarira kuko nta muntu ufise yo gufasha, nta muntu ufise yo kwitaho cyangwa se yo kwitwara. May the Lord God open doors of your blessings to your life. Imana yugurure imiryango ishobora kugufasha. Imana yugurure aba destiny helper. Imana yugurure abaho kuvuganira, abaho kuvuga neza, abaho gupresenta. Imana igufashe cyane. Hari umuryango udashoboye kudodorako. Twegene twari gushobora kwicungura, ntitwari gushobora kumanuka ikuzimu ngo tugwane tugururira bera, kuko nta nico twari nubwo basa ntabwo twari tubufise, ariko hari habuze ufise ubwo bubasha. So birashoboka yuko uyu munsi ushobora kuba uri ahantu nta bufasha ufise, ariko urakeneye umuntu ashobora kugufasha. Urakwiriye gufashwa, urakwiriye gutabarwa, urakwiriye gukurwa mu iyo ngwara. May someone come to pick you up. Uri mu mwanda, uri hasi, uraciritse, hagire ijwi riza ku buzima bwawe igukure muri uwo mwavu uciritse, muri ico kidenderi. Aho hantu hasi haza umuntu aza kugufasha. Warari ku kidengeri imyaka 38, haza ubushobozi bw'ubundi bw'ufise ubushobozi ari we Yesu Kristo. Arambwira ngo urahatebeye igihe kinini. Stand up, go, haguruka ugende. Umwami Yesu agufashe cyane rero. Imana iguhereze destiny helper agufasha mu ishurirwa ryawe, mu ihangiro ryawe, muri revelation yawe, kuko reka ndakubwira hari benshi bafise yerekwa n'umuhamagaro byinshi cyane ariko byabuze uburyo. Mu bintu bihagarika umuhamagaro, icambere ni kubura tele, kubura uburyo, kubura moye, kubura nuko ushobora kubibamo. Imana igufasha, Imana igucira inzira, Imana ikugururire, Imana igucire inzira hatari inzira ikugurura n'imiryango. I want to pray for you. My Father, in the name of Jesus Christ, ndagusengeye uyu mwene data yipfuza kurengana no gutera intambuko mu buzima bwiyo. Afise imitwaro myinshi cyane, afise amayerekwa menshi, yaranditse mu bitabo ibintu byinshi ategerezwa gukora, ariko yarabuze umu destiny helper. Yaradepoje inshuro nyinshi, ariko yarabuze umuntu ashobora kumuvuganira kugira ngo Mwami Imana Munyazareti ashobore kumwinziza aho adashoboye kwinjira. Mbere hari n'aho atashoboye kugera, hari n'aho atashoboye gushika kuko ibiganza byiwe n'intoke ziwe zidashobora kuharenguka, ariko hagurutse umuntu Mwami ku buzima bwiwe ashobora kumuvuganira mu izina rya Yesu Kristo, ashobora kumudodorera hadashoboye kwidodorera, ashobora kumwinjirira hadashoboye kwinjirira, ashoboye kumugerera hadashoboye kugera, ashoboye kumugira hadashoboye kuja, ashoboye kuba
hadashoboye kuba, in the name of Jesus Christ my Father. Mana umucira inzira, umuremere igitangaza mwami mu izina ryawe gira Yesu Kristo, ubugingo n'ubuzima. Birashoboka yuko amaze igihe aboshwe n'ibyaha, ariko yabuze umuntu ashobora kumufata ukuboko ngo amubwire ubutumwa bwiza koko, kandi areme ashikame amusengera ashobore kuba delivery. Reka mwamuhagurutse umushoboza n'umushigikira mu izina ryawe gera twizeye kandi twizigiye. Amen. Nitezwera Justin niwe mwari kumwe muri kino kiganiro Power of the World. Ndashimiye cyane abarushiriza gusangiza buno butumwa abandi, abarushiriza kubarungikira imiryango, inshuti n'abagenzi kugira ngo n'abarushirize guhezagirwa. May God bless you, may God reward you. Nimba wahezagiwe, nimba wafashijwe koko kaba wahezagiwe n'iri jambo, ntugigumanye wenyene, rihereze n'abagenzi bawe kugira ngo bashobore guhezagirwa, urisangize n'abandi. God bless you. N'abasengera kino gikorwa ndabashimiye cyane, murushirize kugisengera, murushirize kugishigikira mu buryo butandukanye, abagira ico bakoze mwese. May God bless you, may God reward you. Turabakunda cyane kandi muri abantu bagaciro cyane mu nyonga z'Imana. Umwami Yesu abahezagire cyane, umwami Yesu abagirire neza. God bless you, be blessed.